Manipur ki puariga sagonariba Kaksing district ke Wangu Napasing da leiba Kaijang Fam Hariba Mafamasi MP Local Area Development Fund ge Semgatnaba Thabak Paikhatlagani haina Rajya Sabha ge MP Adhikari Mim Sardana Fongdokrai Wafamasi ngasi MP A Sardana Wangu Laifam Awang Lekai da leiba Saitharol Kumbaba da su yauba Ningthau Vodasandra ge matamda kai fakiba mafam adu hakthenana yengsinba lakpada mahana fongdokibani khongchat aduda BJP Manipur ge President su oiriba MP A Sardana hai hojik chathariba Parliament mifam asida Manipur miyamna hangba pamni wohang sing submit tawba laikre madugi pakum soidana lakani haina thajaba thamli loinena session asida mahangna wa ngangbugi matam su soidana lakani madi miyamgi damakta wa ngangani loinena matam leiba kibikta Manipur miyamgi apam khudimak India lenga ki mafamda yahona bohona gani haiki manam kha taraduna leiba kilu singba sing yauna miyoi section khudimangna Manipur gi apun basaktam kaihandana amadi yelomi sing kan si harabadi aikhogi puari hangana yengduna thigatpagi tangai fadaba lei maramaduna puari ga sagonariba wangu gi mafam asi historical site ama oina semgatnaba thorang torokpani makatana su puari ga sagonariba atai mafam sing lengak asiga tanarga lamkoiba singi puning singsinfam oigadaba mongda semgatkani hana mahangna fongdoki MP Sardage Kongsat aduda wangu gi miyamna mahakpu taram opagloina wangu laifam awang lekai community hall da tharom su pangthoki maduda sunu SG Assembly constituency da BJP gi mirep oikiba mayangbam binod su sarugyaki President Fam hariba area sida agasi khoina laisi ihang hana aibu Pajamiyamna state dagi Rajya Sabha gi MP oina thabiraba matung sida iningtho dachandragi matamda oina kai phakibagi adugumba yamna history ga sagonaba duma saitharon kumbaba da yaudana leiba jaga amakhak lei jaga asi amtang yengi semgatningi haidana mahakna wafam kar thamakpadagi aina MP amoina agi ahanba agi visit si public ki oiba thabak thoram aina gari pakthukpa yagadage haibasi sum khallakanda jaga simtang gari karam haina leibano aikoina history ga sagonariba jaga si mataw karam hain tawraga masi preserve tawraga thamba yagadage haiba dugumba wakhallol duga loina nama